Rangsani takute bulsong belai khano naithotok tongthotok jaga mano montang special oro hatai kuchukni bagi belai khano no barnango aboni bagi bakharok srangi phayo belai khano no bar dom kana nobar ni sound rock o hasik belai khano sikla sajak belai khano naithotok bakasrangai thango nobar dom nobar hom nobar chang dodor nobar sipsawi phakya tabung no thopja thomni watei phaitotok nugui tongkhana nobar sipsamani belekheno tongthogo khaksango belai kheno naithogo khapang khasra Tama shooting khaine phayo dini ke jaga nai bai phaimen bro kenao shooting khebi nai bai ma to kha angke to belai khano bakas rangjak khas rangjak belai khano tongthoka especially naijang nai naithotok ama hai nok nukhung amti to grei kotor building ama hai to grei oro kaisa gairing tongo chungkhuru khuru gairing a gairing bo birat naithok ama haiya phiaba o jagani je gana gini ni je o je hapung hatai tai je natural naithok mani tei ko pure oxygen mane special olo tuiluluk je nobar aboni bagai simi ani bkha ekdom link Montango phaimani phungni simi kaisa shooting ni bagai abto paikha gudugma jora tongkha o jagao dipor unkha dipor sajra tei sab tarik tabuk sarigo sarik phasingo kisa wati bo phaikha wati thakmani yagolo hatai tola jumui koboli tongo tei tabukhe sal hapmani habui tongo sal belekheno naithoke hapka sal hapmani belaikeno chungkrupjak tei kahori tongmani hai pohor oi nhar jisun cross hai belekheno naithokka na jisun cross hai hala an camera kalia nasik nai dayang ose au belaino naithokka belaikhe naithoke no sal thangi tongka jumuni besartei belaikeno naithok sal kafru jesuk naithogo sal haprubo asukno naithogo chaksajak kubino bebak bkhano no bo supungi klangi thangkana hai matoko belai na tabuk bo chungkrupjak camera o kasali abo chungkrupjak abo belai chumui bai koboljak ni tongkha pia babu chungferang chungi tongmani hai belai kuchungi dupasa abuni gana gini o chumui koboljak butang tangsa chungkrupjak amte hai nukjak ba sal hap tongmani gana o
hatai haibo nangjak khai ding da hatai hai nangjak khai dong hatai ni gajaro salni pohor kahori dong belena naithoka yang sal hap mani gana gini ni jorao naidi busuk naithok garing montang garing bai machangjak sal teruk hapka bolong rok bufang rok teruk mukteriyo khirijaknani bagui lam resa khana hai ma dong sal hapmani logi haino hai sal kasakhne haino hai bororok imang tei muk thangno buskang tei buskang himsikang himnani bagui haino hai sal ketalo lap sokfire restaurant sen kamu restaurant bumu Haping restaurant seng tabuk mai chalai nani nai tongo mo kaisa memorable montang kamiwo Haping restaurant sini borok ni no mo kaisa restaurant oro tini depot Ketang tong ino rawa yang sepai mi ada foto sol TV di ini. Dah komen belum minum murah di kau naik. Haping restaurant no mai sana nai tongo iko muya jakhai ebo turuk phai tongo norok bahai no phai kangke montango phai kangke jaga habi mano